Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 8 maˬ kaˉ naˆ 32 maˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ g'a k'oˆ daꞈ jaˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hk'a shuˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ chawˇ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Maˇ chawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ ciˇ g'a k'awꞈ shiˍ k'ai ve mehˍ. Maˇ chawˇ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Teˇ hpaˍ maˇ hk'awˇ shiˍ k'o, na hpehꞈ-aw le. အခန်းကြီး 8 အခန်းငယ် 32။ သမ္မာတရားကိုလည်း သိကြသဖြင့်၊ ထိုတရားသည် သင်တို့ကို လွတ်လိမ့်မည်ဟု ယုံကြည်သော ယုဒလူတို့အား မိန့်တော်မူ၏။ သမ္မာတရားကိုလည်း သိကြသဖြင့်၊ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a shaˍ laˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ k'o, ထိုတရားသည် သင်တို့ကို လွတ်လိမ့်မည်ဟု၊ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ k'o, chi ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, nawˬ a shu le k'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ. Yeˍsuˆ chi a nyi shiˉ nyi ca tawˆ leh chi hk'e te bon ca maˍ ve tehꞈ dawˇ ve, yawˇ hui awˬ maw jaˇ-oˬ ceˇ, maw jaˇ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ cawˬ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'oˆ daꞈ ca hkiˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ, Ngaˬ lehˬ Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ peuˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ, a laˬ hk'e 2000 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ Aˍbraˍhanˍ cawˬ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve cawˬ, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ chehˇ taˍ peuˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve k'o, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh shiˍ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ le k'oˆ ve chaw, a yiˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ g'a dawˇ nyi ve g'a cawˬ ve, nawˬ g'a henˇ yuˬ gaˇ ve g'a cawˬ ve, chi hk'e htaiˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, Hkriꞈ yaˇ te ve yoˬ, bon yaˇ te ve yoˬ k'oˆ ve iˉ kaˆ ceh tuˬ a leh awˬ hk'e a, nawˬ te gaˇ ve hk'e ceh te, nawˬ chehˇ gaˇ ve hk'e le ceh chehˇ a k'o, ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, သမ္မာတရားကိုလည်း သိကြသဖြင့်၊ ထိုတရားသည် သင်တို့ကို လွတ်လိမ့်မည်ဟု ယုံကြည်သော ယုဒလူတို့အား မိန့်တော်မူ၏။ Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chaw ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ g'awˆ baˬ taˍ-oˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tiˉ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. A menˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo caˉ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ g'a la ve, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma cawˬ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo caˉ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ g'a la ve, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma cawˬ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ ve kanˉ te ve chaw anˇ tuˬ maˇ loˍ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh tzuhˬ dawˬ ve chaw anˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw tzuhˬ dawˬ ve yoˬ. Yawˇ maˇ dawˬ k'o yawˇ, yawˇ maˇ dawˬ k'o yawˇ, htaiˇ hkawˇ k'o hk'aˆ htuꞈ ve k'oˆ ve le, hk'aˆ htuꞈ ve. Yawˇ maˇ dawˬ k'o yawˇ sho ve ceˇ yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh yawˇ tzuhˬ maˇ dawˬ k'o, yawˇ sho paˍ hpehꞈ ve ceˇ yoˬ. A heˆ le, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ paˍ k'ai peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh shu maˇ dawˬ k'o sho paˍ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te k'o sho paˍ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh yaˇ maˇ shiˍ maˇ dawˬ k'o sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ maˇ te k'o sho paˍ yoˬ. Oˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ te ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ te k'ai peuˬ. Venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ kaꞈ k'awꞈ te ve htaꞈ pa taw, haˆ haˆ g'a tawˆ k'ai ve k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ haˆ haˆ g'a tawˆ k'ai ve, awˬ leh meuˇ leh kuiˬ chaw suh ve naˬ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ beuˬ hpu, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ maˇ suh puiˉ ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma kaꞈ cawˬ ve, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma kaꞈ maˇ suh ve, maˇ suh ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, yeˬ jaˇ ve awˬ to G'uiˬsha te piˇ a ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma kaꞈ maˇ suh puiˉ ve yeˬ jaˇ ve chaw yaˇ htaꞈ taˇ hkui taˇ va, taˇ hkui taˇ va, taˇ hkui taˇ va g'aˇ hteꞈ fawˆ mehˍ tcuh ve aˬ miˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tsuhˇ tcuh ve chi htaꞈ pa taw, chiˆ jaˇ, chiˆ jaˇ, chiˆ jaˇ, gaˬ la gaˬ la, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ, suh la yoˬ, suh la yoˬ k'oˆ leh, suh awˬ maˇ suh shehˍ te leh co co taiˍ taiˍ hk'e te hk'a hpaˇ chehˇ ve moˬ naˆ hoꞈ aˬ miˍ buiˬ hpu g'uiˬ bon awˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'oꞈ e leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 20 htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Kaˉ naˆ ehˉ 14 te leh 15. Oˇ htaˇ suh ve teˇ ceuˬ leh suh mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Aˬ miˍ g'uiˬ po oˇ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Chi ve yoˬ, aˬ miˍ g'uiˬ po miˬguiˬ chaw yaˇ g'a chehˇ tuˬ ve chi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ g'uiˬ po chi awˬ chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha gu a ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ htaꞈ fawˆ mehˍ tuˬ G'uiˬsha gu a ve maˇ heˆ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ Luˍsiˍfaˍ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ te ca ve hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ, suhˍ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ daꞈ ve, yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hki daꞈ leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ ve mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo k'aw jaw te a leh, yawˇ htaꞈ shu chiˇ mvuh shu taˍ uiˍ laˇ piˇ shu oˉ k'oˍ pui pui laˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ maꞈ hpehꞈ daꞈ k'ai sheˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha g'aꞈ ce piˇ a ve g'a hkanˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve geh paˍ k'ai taˍ ve shehˆ pun teˇ pun kaꞈ, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ neˇ Saˍtanˍ hpehꞈ k'ai sheˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ keu tuˬ gu a ve g'uiˬ po chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ hui ceh tiˉ maˇ chehˇ gaˇ, yawˇ hui ceh tiˉ mvuhˇ kaꞈ maˇ loꞈ e gaˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ k'ai gaˇ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'a lo teˇ geh loꞈ e k'oˆ k'aoˍ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ oˇ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha hk'a te ve, G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ca hkuiˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te luˬ ve, yawˇ te luˬ gaˇ jaˇ, yawˇ hk'awˇ yuˬ gaˇ jaˇ, yawˇ dawˆ pehˍ gaˇ jaˇ, yawˇ hk'awˇ yuˬ gaˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi ve awˬ lawn g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ k'o, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh shu hk'aiˉ laˇ shu beu laˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ i jaˇ ve kanˉ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ teˇ chehˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ shu yaꞈ laˇ ve, nawˬ htaꞈ shu nyi bawˬ laˇ ve, nawˬ htaꞈ shu ciˍ yaꞈ laˇ ve cawˬ, mehˆ mui shehˍ teˇ maˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw, awˬ to aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve chaw aꞈ ceh taˇ kawˆ. Awˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ to leh hk'aw co ha htaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ loˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'a lo g'a doˆ e tuˬ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ k'ai tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ceh awˬ meh maˇ te a kaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ ceh awˬ meh te a ve chaw g'aˇ paˍ maˇ hpehꞈ. Shu htaꞈ taˇ nyi bawˬ k'oˆ a k'awꞈ nyi bawˬ ve, shu htaꞈ taˇ hk'aiˉ k'oˆ a k'awꞈ hk'aiˉ gaˇ ve, yaˇ fiˍ taˇ dawˬ k'oˆ a k'awꞈ dawˬ gaˇ ve, tzuhˬ maˇ taˇ dawˬ k'oˆ a k'awꞈ dawˬ gaˇ ve, shu hpawˇ mawˇ shu miˇ ma i taˇ te k'oˆ a k'awꞈ te gaˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te k'oˆ a k'awꞈ te gaˇ ve, chi ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ meh ceh hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, ngaˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a shawˍ lo. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ a ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve geh lo yaꞈ la ve, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˆ ve venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve sinful nature, oˇ ve teˇ maˬ, oˇ ve teˇ maˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ tawˆ cheˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tcuhˉ loꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ tuꞈ keu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ leh ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ loꞈ la ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh ceh maˇ te a k'o, chaw yaˇ iˉ kaˆ tuˬ leh ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve maˇ heˆ law. Oˇ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ, kanˉ te maˍ piˇ tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ ceh lo. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ lawˬ ve lo. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ bon ngaˬ htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ co co taiˍ taiˍ uˉ k'oˍ pui ve, chi hk'e te dawˇ hpfuhˆ, chi hk'e te hkanˍ yuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ baˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ la leh gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ laˇ, hk'aiˉ laˇ ve, shu deˇ laˇ, hkanˍ laˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi te laˇ ve chaw, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ leh mvuhˇ naw ma lo awˬ bon awˬ shiˍ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Ngaˬ lehˬ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ bon g'a tuˬ ve chaw yoˬ. A menˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e le a shu awˬ to htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ tuˬ kaꞈ loˍ a. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaꞈ nyi a nyi sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yehˇ tiˉ yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma paw sha ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma hpehꞈ sha ve maˇ k'oˆ, shiˍ yaꞈ veˆ chaw mvuhˇ nyi tawˆ la k'o, nawˬ k'ai gu k'ai ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ caˉ gaˇ leh te tuˬ maˇ cawˬ. Suhˉ ve chi awˬ veˆ a laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ veˆ htehˍ tuˬ ve yawˇ ve teˇ veˆ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ piˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Leh ve yoˬ, leh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve yoˬ law tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ chehˇ-oˬ ve a pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ laˇ nawˇ la chehˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ dawˇ hpfuhˆ leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ peˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nyi ma co ha hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ chiˇ aꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ 8 maˬ ka naˆ 31, 32 htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e shaˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ loˬ, g'a na g'a tuˬ loˬ. Maˇ henˇ gaˇ, maˇ shiˍ gaˇ, maˇ na gaˇ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ haꞈ awˬ lawn k'o, venˇbaˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chaw, chaw yaˇ htaꞈ awˬ lawn k'o, venˇbaˆ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ leh, neˇ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ g'aˇ ve chi, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ yanˇ le teˇ hkui le le beˬ chehˇ lawˇ chehˇ a ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi a k'o, chi ve htaꞈ dawˇ cawˇ, oˇ ve htaꞈ nyi bawˬ, oˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ, chi ve htaꞈ nyi bawˬ, chaw haˉ paˍ ca nyi k'ai, yaˇ miˇ haˉ ca nyi k'ai. Chi hk'e ve chaw beˬ ve lawˇ ve chaw teˇ yanˇ le chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ beˬ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve, iˉ shiˍ chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ shaˉ caˇ nyi, shaˉ caˇ k'o nawˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ leh nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi a nyi sheˍ. Ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ 5 leh 6 htaꞈ k'awꞈ k'oˆ-e shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Saˍ laꞈ-oˬ, g'a miˇ aˉ mawˇ awˬ piˍ leh awˬ suhˉ, liꞈ hpu piˍ leh liꞈ hpu suhˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bon maˍ laˇ ve, liꞈ hpu maˍ laˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ yanˇ le, awˬ g'aˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ teˇ caˉ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ k'oˆ maˍ piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ tehꞈ, htehˇ hk'awꞈ yaˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh, Chi pa taw Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ ka naˆ 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ-e shaˍ. Nawˬ hui awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ teˇ cawˬ haˉ hpaw la leh, G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ hkawˇ chaw iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ k'o, teˇ cawˬ haˉ mehˆ shiˍ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te a ve, hk'aˬ hk'e te a leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ hk'e te ciˍ yaˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ aˉ ve pa taw, oˇ htaˇ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hki daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aꞈ ce a ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ k'oˆ ve hk'e le shu htaꞈ k'awꞈ te tcuh k'o, yawˇ hpehꞈ aˉ ve hk'e le shu kaꞈ hpehꞈ e tuˬ yoˬ. Yawˇ hpehꞈ ve hk'e le shu kaꞈ hpehꞈ e tuˬ yoˬ. Aˍdanˍ Iˉvaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ beh a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ sho k'ai leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ shiˍ ve pa taw, yawˇ hk'aˬ hk'e te aˉ k'o shu aꞈ kaꞈ oˇ chi ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ hk'aˇ chaw G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh shu aꞈ ca beˬ a leh shu g'aꞈ te a laˇ law k'o lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ e piˇ dawˇ ve yoˬ. Chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ g'a shiˍ cawˇ ve yoˬ. Shu chiˇ mvuh laˇ ve teˇ pawˆ le g'a taˇ ha lehˬ sheˍ laˇ. Teˇ pawˆ ka naˆ ehˉ 6 maˬ htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ nyi leh, yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ oˇ ve nyi sha leh caˇ mehˍ ngaw ngaw cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ yuˬ leh caˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ ca piˇ leh awˬ hpawˇ htawˇ caˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ vaˇ htawˇ ve a loꞈ e-oˬ, dawˇ hk'aˇ teˇ kehˇ k'oˆ ve teˇ kehˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ hk'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ chi awˬ nyi a leh iˉ shiˍ oˇ ve kaꞈ le, caˇ mehˍ ngaw ngaw ve aꞈ kaꞈ yawˇ shiˍ a laˇ ve, caˇ mehˍ ngaw ngaw g'a mawˬ ve teˇ yanˇ ceˇ. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve iˉ shiˍ chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ pehꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ taˇ pyawˬ, jiˬ dawˬ ve, shuˆ dawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ heuˆ peuˬ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ peuˬ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, chi teˇ g'aˇ baˬ leh oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ a k'o hk'aˬ hk'e k'ai na, chi hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ g'aˇ baˬ leh oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ a ciˉ awˬ hkaˆ cheˇ lehˬ ve a k'awꞈ heuˆ a k'o hk'aˬ hk'e k'ai na, awˬ hkaˆ cheˇ lehˬ ve a heuˆ peuˬ k'o, teˇ pawˆ awˬ shehˍ hpaˇ chu peꞈ lehˬ te leh tehꞈ nehˉ lehˬ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ a nyi k'o hk'aˬ hk'e k'ai na, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ceh awˬ hkui cawˬ ve, venˇbaˆ ve awˬ hkui awˬ hk'aw lo ceh g'aꞈ caˇ gaˇ ve neˇ Saˍtanˍ ve iˉ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ pehˇ jaˇ, pehˇ jaˇ. Teˇ pawˆ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ a ve kaꞈ chi teˇ g'aˇ baˬ leh oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ a k'o chi k'awꞈ daꞈ na, ngaˬ miˇ ma chaw shu miˇ ma hk'e leh maˇ daꞈ-oˬ, ngaˬ miˇ ma chaw chu peꞈ chu taˆ te a laˇ-oˬ, te te k'o chu peꞈ chu taˆ te a laˇ-oˬ, oˇ tcuh hk'aw te toˇ chehˇ ve oˇ, yaˇ miˇ haˉ oˇ ve teˇ g'aˇ hehˆ ma k'o, maˇ heˆ k'o ma ma k'o, maˇ heˆ k'o htaiˇ ma k'o, oˇ Laˇ huˍ ma yehˉ teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve kaꞈ nyi sha jaˇ cuˇ ve maˇ g'a k'oˆ leh cheuˬ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ neˇ Saˍtanˍ dawˇ pawˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ Saˍtanˍ beˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shaˉ leh caˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve ce le. Shaˉ leh caˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 6 suhˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ k'awˇ ceuˬ teˇ taw hk'e te leh, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ yuˬ leh caˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ ca piˇ leh awˬ hpawˇ htawˇ caˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ hpaw la leh, nyiˇ g'aˇ g'aˇ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ maˬ maˇ naw hpaꞈ chehˆ leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tawˇ nehˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve awˬ to htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpawˇ chaw yuˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpaw tawˆ e yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 23 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ceˇ. Shu ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi huiˍ k'ai peuˬ k'oˆ a ve behˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ huiˍ k'ai peuˬ, mehˉ k'ai peuˬ k'oˆ a ve, iˉ shiˍ shaˉ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Maˍ laˬ ji pfuhˇ jaˇ law, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Na yuˬ a ve yoˬ mehˍ, na yuˬ a ve yoˬ mehˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi mvuh jaˇ-oˬ. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi awˬ coˇ k'awꞈ hpaw taˆ e-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ ve leh awˬ hk'aw k'awꞈ g'a tuˬ ve k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ ve te maˇ g'a-oˬ. Mvuh jaˇ ve shiˆ cehˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo iˉ shiˍ htaꞈ taˆ shaˉ caˇ gaˇ kaꞈ taˆ maˇ gaˬ ve hk'e le hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ k'ai-oˬ, yawˇ k'ai-oˬ, cheˆ k'ai-oˬ. Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ. Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu NIV tehꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ shu yehˇ jaˇ ve liꞈ hpu teˇ maˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, ka naˆ 23 maˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 23 maˬ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ hpu hkawˇ htaꞈ te leh a ciˉ g'aw tawˆ a laˇ awˬ pon te leh, For all have sinned. Hk'a peu-eˬ venˇbaˆ cawˬ peuˬ ceˇ, venˇbaˆ g'a k'ai peuˬ, venˇbaˆ g'a k'ai peuˬ. And let fell short of the glory of God. Fell short k'oˆ ve chaw, cheˆ-oˬ ceˇ, cheˆ k'ai-oˬ, a maˇ cheˆ ve le. The glory of God. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cheˆ k'ai-oˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ-oˬ. Maˇ cawˬ-oˬ, maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'ai peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ te gaˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chi pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ gaˇ-oˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo neˇ Saˍtanˍ uˉ peunˍ k'ai-oˬ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve maˇ shiˍ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve maˇ na yuˬ gaˇ-oˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paˍ k'ai ve yoˬ. Neˇ Saˍtanˍ awˬ pehꞈ awˬ tcuhˆ te chehˇ ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma g'aˇ hteꞈ yuˬ keu-a ve pa taw, chaw pehꞈ te gaˇ ve, chaw tcuhˆ te gaˇ ve, awˬ hpawˇ mawˇ ca, awˬ hpawˇ mawˇ cawˬ-a kaꞈ oˇ chaw haˉ ca k'awꞈ maˇ e gaˇ ve, awˬ miˇ ma cawˬ-a kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ miˇ ma awˬ paˇ zaꞈ kaꞈ oˇ shu tcuhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ hpaw nyi leh yaˇ miˇ haˉ tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ guiˇ chehˇ ve, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ paˇ zaꞈ kaꞈ oˇ chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, oˇ shu hawˉ k'a paˍ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ dawˇ cawˇ chehˇ ve, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma hteˇ iˉ-a ve, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma k'oˆ iˉ-a ve pa taw, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ shehˍ ma chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'aˇ hteꞈ kanˉ te tawˆ chehˇ ve, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, coronavirus 19 tehꞈ k'oˆ ve, COVID naˍ baꞈ 19, chi teˇ hkui ve naˬ beuˬ gaˬ ve, chi awˬ 100 hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ naˬ beuˬ gaˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Peuˬ taˉ htaˇ 100 hk'awꞈ htaˇ naˬ beuˬ gaˬ ve, g'uˇ peˍ lo ve naˬ beuˬ gaˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hk'a peu-eˬ 100 laˬ g'aˇ suh ve, chi hk'aw hk'oˆ lo miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo COVID a naˬ hpehꞈ ve pa taw, 102 laˬ g'aˇ naˬ beuˬ chi ve g'a e leh, chaw aˬ laˬ hk'e 3 laˬ g'aˇ awˬ paˇ awˬ paˇ suh k'ai-oˬ. Suh k'ai-oˬ hk'e, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ suh chehˇ sheˍ, a naˬ chi kaꞈ maˇ dehꞈ sheˍ, naˆ chi te tawˆ la kaꞈ naˆ chi kaꞈ maˇ g'aˇ sheˍ. Naˆ chi chi teˇ maˬ te tawˆ k'o, chi aꞈ kehˉ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ shaˍ ma k'awꞈ te tawˆ la ve, awˬ g'aˇ hehˇ ve hk'oˆ hehˇ ve k'awꞈ tawˆ la ve naˬ beuꞈ a naˬ chi kaꞈ, miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ maˇ htoꞈ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ te leh teˇ pawˆ tsuhˇ baˬ-oˬ. Chi teˇ hkawˇ miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ te leh maˇ tsuhˇ baˬ, iˉ kaˆ te leh maˇ htoꞈ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha naˬ beuꞈ te leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ chi htaꞈ naˬ beuꞈ te leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ chehˇ-oˬ. Naˬ beuꞈ chi g'a ve chaw awˬ to suh ve ceh yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ k'o, mvuhˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ Iˉvaꞈ ve naˬ beuꞈ, Aˍdanˍ Iˉvaꞈ ve naˬ beuꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve shehˆ maˬ ve Aˍdanˍ Iˉvaꞈ ve naˬ beuꞈ oˇ ve chi awˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw lo hk'a gehˬ k'ai ve teˇ pawˆ yoˬ mehˍ. Oˇ ve venˇbaˆ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ loˍ ve, oˇ ve chaw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ a ve paw la htaˇ kaꞈ naˬ beuꞈ, venˇbaˆ ve naˬ beuꞈ g'a ve sinful nature tehꞈ k'oˆ ve, sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ htaˆ ve naˬ beuꞈ chi cawˬ a ve oˇ kaꞈ, venˇbaˆ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ sheˍ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na g'a, g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ leh na, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ-a. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chaw nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˇ laˇ hpu ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw e shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve hiˉ maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 31 leh 32. To the Jews who had believed him, Juˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yonˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la peuˬ ve Juˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, Jesus said, If you hold to my teaching, nawˬ ngaˬ ve maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ leh haꞈ yuˬ leh nawˬ leh haꞈ shaˉ law k'o, nawˬ leh vawˆ tiˍ ve law k'o, hold k'oˆ ve chaw g'awˆ tiˍ ve, na yuˬ ve, haꞈ shaˉ ve, chi hk'e ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, you are really my disciples. Nawˬ hui, nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, then you will know the truth. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ ve k'o, nawˬ chi hteˇ ve cawˇ ve chi nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ. And the truth will set you free. Leh hteˇ ve cawˇ ve chi nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve htaꞈ nawˬ ponˬ maˇ g'a sheˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ te leh nawˬ awˬ hk'aw lo na g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve haꞈ yuˬ tuˬ loˬ. Yaꞈ nyi nawˬ miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ haˉ chaw haˉ paˆ awˬ hk'aw lo te k'ai gaˇ ve, haˉ chaw haˉ paˆ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ, shu htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ awˬ hpfuhˇ shehˍ ma oˇ ve chi nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ te leh g'a tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ-a k'o, ponˬ ve hpehˇ ve g'a la ve yoˬ. A menˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ hk'aˇ awˬ choˬ kaꞈ chehˇ ve, choˬ kaꞈ chehˇ ve. Teˇ pawˆ Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 15 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 3 htaꞈ k'awꞈ k'oˆ e shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 15 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 3 maˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ. The truth k'oˆ ve, truth. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Kehˬ la peuˬ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ ponˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehˇ yoˬ. Tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ, na yuˬ-a, na yuˬ k'o yonˍ la g'a ve, yonˍ la yonˍ piˇ-a, yonˍ-a laˇ k'o na g'a ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw na hk'a peu-eˬ na g'a sheˍ htaˇ yonˍ-a k'oˆ ve chaw, haˍ, yonˍ peuˬ sheˍ htaˇ k'o na g'a la ve, na g'a peuˬ htaˇ k'o k'awꞈ yonˍ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve. Teˇ k'o nyiˇ, nyiˇ k'o teˇ, teˇ nyiˇ nyiˇ teˇ, teˇ nyiˇ nyiˇ teˇ, chi hk'e te k'ai ve mehˍ. Yonˍ ve k'o na g'a la ve, na g'a laˇ k'o yonˍ la ve, yonˍ piˇ-a k'o na g'a ve, na g'a laˇ k'o yonˍ ve, yonˍ ve hk'oˆ yonˍ ve maˇ la tuˬ, faith to faith k'oˆ ve chi ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gawˇ daꞈ dawˇ sha ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ yeˬ piˇ leh awˬ ha hpu kanˉ te piˇ-oˆ. A menˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ g'a piˇ, g'a sheˆ k'ai piˇ peuˬ ve, g'a kaˇ g'a na chehˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te piˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve chaw awˬ viˉ nyi hpawˇ cawˬ ve aˉ htoꞈ aꞈ kehˉ ceˆ jaˇ ve aꞈ pa taw awˬ nu kuˇ awˬ cawˇ pawˇ hk'a geh juˇ loꞈ e leh, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, awˬ viˉ awˬ baˆ hpehˇ piˇ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ-oˆ. Awˬ venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ na-e piˇ-oˆ. G'uˇ peˬ naˬ ve, mehˆ shiˍ naˬ ve, awˬ g'uˬ tehˆ naˬ ve, awˬ suhˍ mvuh ve, yaˇ loˍ cawˬ ve, yaˇ loˍ naˬ ve, yaˇ loˍ naˬ ve aꞈ pa taw yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve, a naˍ a gawˬ chi hk'a peu-eˬ htawˇ, in the name of Jesus Christ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ ve yoˬ. A menˬ, Haˍleˍluˆyaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, a menˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, a menˬ. A menˬ. Bon jaˇ. A menˬ. Bon jaˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, Liꞈ hpu taw teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpeu keu leh ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shaˉ kehˇ leh juˇ maˍ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ g'aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw tsuhˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ g'aꞈ. A menˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, a menˬ. Saˍ laꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ la chehˇ ve aꞈ na chehˇ a ve yoˬ. Na leh hiˍ jawˬ leh g'a yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ chehˇ a kaꞈ, hk'a dehꞈ hpehꞈ tehˇ a leh na chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ htaꞈ law k'o, g'a jehˬ ha leh meuˇ g'a leh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo bon lawˬ ve hk'a suh lo ka tiꞈ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpeuꞈ maˍ hpawˇ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ peꞈ paˇ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ nu nehˬ ve nyi ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a juˬ g'a heˍ chehˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, a menˬ.